Berbeda bui terpatu pahami. Ni las marohani pada muna, las marohani to di muna. Dohono nami majanak nami, nang di parumen nami. Asakiat tujudanon, tubuan laklar, tubuan sikoro, tubuan anak, tubuan boru mau to katikinan ngro. Ini bangdo nami ma ata di pasu-pasu. Asabitan narung berisa kuno pun asumrok di dulu di tua. Di anak nami do parumen. Si tubuan anak mau riris, boru toro. Dongata mayatong nang sahat rodi nasalum batu. Ini mah si donon nami. Jadi mau lihat ya mas. Kun nami amo kamu reda ni ule-ule. Oh, lu kamang bro. Mau tahan dulu tuh dari itu di mana kita lo patu masari peon. Tulang nami dokter nami serta jauh dari cuaca. Di sana ni dia mau kamu tulang nami ule-ule nami. Rohamen non mendapat kamu. Unang ala ni belgana dia kamu ala no tidak dari kamu. Tukulan dia nai marsopa benor Roma dapat kamu. Las marau macam rohami dia mau kamu. Oh, lu kamang bro. Di sana ni ka tulang nami. Nang bulan nami dulu kodang nami. Setelah kami dulu kodang bulan kodang sabo. Berarti na dia mau bulan nami. Oh, lu takkan semasa lu apa? Abang pat dia nami. Gabi mak. Nang rohami mendapat bulan nami so. Bama dulu dia kami kodak sepada kodang mula-mula. Dari mula sama dia pada nami. Dia katulang nami, dok natulang nami sa luna. Tuk semua ni pinodelen nami. Pelaro dapat kamu katulang do katulang las marau macalo kami. Tak sudah pulih sak pelia. Tak sudah nak sepero nami susah dia. Itu kalau song ini pada karon nami nonok tadi aku tulang nami las marau macalo kami. Bukti masih nami. Maju tu. Amang pada nami. Gabi mak. Baito arbak nasib deon videoan ni.
salukna. Jadi betul tata mulut tayo ulot tayo sa dalon. Jadi ano pagi doon niya kanyo nakana burmo do na buang burmo. Neng marado kay din na inang naposo do tulang naposo do kana buru na dison. Alay wala non do na wala na dulod do. Dulod do. Wa kita bere. Baik kok nasriroha. Baik din yung Mangboro. Mauliate Pak, mauliate. Malihan mo na sa luhod ng kamangboro namin, ng boro namin, iboto namin, ng samoniya mo sa luhod na ibabere namin. Mauliate madahunon namin tuwa muna. Tung hata muna di toro, pabena muna di gijang do. Tung sobado kamu, tuhang yang kahula-hula muna tanda mamu parbun pasta na sa malaw kota. Ang kanak ni Raja, jalan na marroha. Dinaroha mo, manawbahan ng pahami, sa luhod na hula-hula muna. Takas diwet kamu, marbunga-bunga, tangan nami, marhite-hebeng. O matangyang nami ito amang talibata, dihamu na sa luhod nagkayanakon nami. Ang giyak madipaso-paso tuhat ta, at kagabi na nilula, sinor na pinahan. Tumalo na magkadakdana, tisipur na magulang, at ka na may men. Tangyang nami tutuhani, sa di paso-paso tuhat tama, tubuan anak man na sa tubuan anak, tubuan boro na sa tubuan boro. Asang giyak tuwak ka rin na mangihud, totok kita matlas ni Roma. Ano doon namin ma, binua may na ibaho, binain tu salian. Horas mahami, hula-hula muna naman dalo. Tugad na naman diha mo pamoron namin na mga liya. Sinupo di magpapuro. Matutu. Pamangakad din namin.
di haroro nami to naboru tunggulok be hutini kenata agiat ma tongon nadi pertavista di pamas-masuan ni karena nami to baru nami Among baru Olo raja nami. tu soalnya be di haroro nami nak kiningan hutini nak kena tulang muna agiat ma tongon dok daga tua firman nakoki kawan-kawan pasalongan firman tadi ma jujur-jujur ma nak pada potan Mbak Dudu. jadi opek pasal kami mah tahun tu udah mengkorbusi mah Ulah muna. Di masalah masuk ke besok. Ibu nami, ibu ini rohani, akatulangmu, luhur bergami. Ibu ini hukai loko gitu. Kami lain matung turi bana, terima bokki, bel pasarongan. Terima tu di muna mengatoni, julu dari pasarongan. So ini masih dohon nami, di hamuna amang guru nami. Mbak Dudu. Dia Jadi hula-hula nami mulai siang toru sakre ginjang sakre toru saluh nama. Mau lihat emak kerajaan nami di haroro muna tung takas lodo huidahami di bona karena tulang inan bau saluh nama hamu boras pir tuhami saluh nak kaya nak komunang dia matutu marhite tang yang muneng asapir mapoki bahul pasamotan pir mata dunia kami saluh nak kaya nak komuna julu mah nang kadalan ni pasamotan Ngadu jadilah samanido kerajaan nami dilas nerohatta di bagasan tikion di pamasu-masuon ni berem doh porumon adom doh bataba hami siriang-riang dalat kamarlas neroha alani hubang iluhami tuhamuna raja nami asa jalohamuma godam muna samani masih doh non nami tuhamuna tu dibuka bang baru nami oto lain namion ima kamu bang korbusi nami ala di bayi namang baru namion do itu namion dia iman di pesta pamas-masuan di bere nami itu baru nami amang korbusi nami Ya, Pak. baik kamu mah do godang mulai ikuti mak jadi semua madihamu nak kerajaan hula-hula nami saluhu raja nami adorang so di uduti hamu dope tortor muna jumolo hami mangido tu hamu asa jumolo mahami ro marsoba tu hamu naka hula-hula nami alai raja nami cidohonon nami tu kolatang marsoba pe nabui umpasa hatami tu hamuna las marohani badamuna las marohani to dimuna tuk songon dia benno nabui di pasat nyo nakahami ya nakomon dak sudah puru ni nang so sakut jadi belia dak sudah di pabenan ni geleng nang pena so sadia tupen no samoni so sadia pabenan nami las marwani badamuna las marwani to dimuna samoni masih doron nami to hamuna saluhna hula-hula nami gabi bang alani emang parmusin nami naik borha mahami manoba na hula-hula nami saluhna bay mama naho parmusin
Jadi melatih matutunang dia mengpuru nami isiala pesta pamas-masun di berenami mengpuru nami masai lasrohatta suasoni nang lasrohamuna mau lihat gudang ma di pasar rohanami tuhamuna mengpuru nami isiala pesta pamas-masun di berenami do mengpuru nami di kamudo marbunga-bunga tangan nami agiat ma tujulan dari yang namang baru saya pas samu nang bagak-bagak akan yang udah di tengah muna kawan bidot gata tua pasar tamu nemang koru agiat ma juga dana calon nami sakamuna mangkoru nami mulai ma di mangkoru nami jadi oke mangkoru isiala ni haroromu yang sok kami be jadi uduk namang koru bunga tutu mancalo bagas perbagas sopar tengah pasar peo koru nami bunga balgawi tutu bernamion agiat ma tutu namek merta sida nangenaon ibemehami do naksosoni penang amkoru diulang di perenamion asrohanami seru hula-hulana tung bemeon nami do perenamion do korunamion alayola not si korunami amkoru tung peola perenamion do korunamion ibemehami ulima rohamuna amangkoru do namkoru tu sama di berkutu susah padia tukoti pepapen nami amkoru perenamion bau nang ma manari tato timu semua di maju serono nami amang koru do nami jadi oke nang perbu jadi sudah marwana rohata kahaduli wano sedahata ma kita pita ma kundang tas tabi megelek tabutima oh jadi sautik dia muka ay alang pa alang ding permisi lagi alang ding
Songi masih rohon nami, di hamu amam rohon nami, di hamu boto nami nang nami. Kau lagi. Matutu. Sekali muna ulang muna. Asa hada ini sina hopu surat kuno la dua. Ini tani ulang dua anak mahotong, dua baru, dua anak nanggo. Lokak kami nang surat dua. Matutu. Kita berapa?
pasalongan. Firma takkan kap. Buti raja nami. Toho disupkan ni rohamunai alay manang nawabi ada. Ang palamaway kan? Apa naman? Iya jadi songoni manang dia memangboro nami. Dinakaning di haroron nami. Di buwan ng kanat tulang muda. Ima parbuah bir. Molo tung songoni pinabuhay terpasat kami. Songoni do ni na dua-dua. Asabir poki bol-bol pacalongan. Bir matututo di muna. Luju-luju manang dohot. Matutu. Asa sahab masolusa atubot dia sa tigaras. Dinaong di pasat kami. Parbuah bir tuhan mo mangboro nami. Sahab itu panggabean, sahab menantu parhor. Matutu. Asih benesam tontong nami, anggota tersingat perbubir memberikan nami, ninur nami. Asih benesam tulang nami, apuripe tontong zabu nama katahon, nadop das magur pantai tulang. Sunai maninur menonggur tiki hita, halan nidoh kutata. Ulang kulis sempat banjir parabat lampu hitam ulang. Oh, si sadhata midai. Iya, malah suhuran kusunan ko si sadhata. Nahong pa ni boru, sadhata magano pa niya. Iya, jadi malah suhaw na naay manamin. Kami mangboro molo tersingot hata ni parbuah bir nga may sikop di bek kami. Sada mata namin ang uhululan namin. Mauliat madia muna hula-hula namin. Tuhan yang kagaling muna. Agyak matutu songon na nidok ni tangyang muna firma poki babal pasalongan. Firma tu todi ni habi pamoro muna julu-julu mah dalan ni pasalongan. Matutu. Jadi di nuaing pe di hamu kerajaan ni hula-hula. Di dalan ni Lasmi Rohata. Di pamasumasun ni anak kotau nu patu pahami do. Musik dalan tamar Lasmi Roha. Alani mangido hami tu hamuna. Asap yang ido hamu mah godang muna. So ni masih donon nami tu hamuna. Gabe maja tuhami di bek kamu. Di batu pahamudo netopan yala Jepang. Delata marlas ni roha di batu. Oh lo raja nami. Ada orang sudah puk kata urutek kau lawan. Ini ruang kasih betami jo tuan ni godang nami di mangboro. Oh lo raja nami. Jadi semua ni menang dia mu par musik nami. Asa siajurin na mula-mula siajur mula tombak. Baik damang magodang mula-mula. Padomu batu untuk sobat. Jadi semua ni madi hamu raja ni hula-hula nami. Ada orang so diuluti hamu do pe panggil dua muna taringot di tortor muna. Jumulo mahami raja nami ro marsoba tu hamu akar raja ni hula-hula nami. Alai nang pe semua ni raja nami tung holat tangan marsoba pe nabui di haroro nami las marohani pada muna las marohani patut torde muna. Asa songo patut nda dua-dua dan sudah inda budun nang sosakot dari balia. Dan sudah di pabenan ni geleng nang pena sosadia. Alani semua dia pena pabenan nami. Maradopok kamu kahula-hula nami. Las marohani pada muna, las marohani todi muna. Semua ni masih donon nami tua muna. Gabi majalahor semang boru dorang soalusia miata. Permusik nami. Lau borhak mahami manoba-noba hula-hula nami. Baja tak kasih godang sobai.
songoni mamang boru na buhay terpas nakabisi pujian. Ala didok din na dua-dua sa tintimati nova golang-golang pangaraw na. O ti susunod na buhay batu pahami. Tuhan debata mamanggohi. Matutu. Jadi mang boru ada orang so tahu dulu mang boru so kujo halawat tadi. Angka boruin nak kaningan. Asupan Tuhan aku. Ya jadi suang sunai hubani boru. Haganok boru rosi pariban suang sunai pon rompongan. Adung dohatan ni nama Tuhan nama katahon binta tarma bintutur urat ni jabi-jabi. Sihol namin manortor pakon tutur tapi sunah bolhean mabultok nami. Holi kayuran kolita, holi malakon kan. Iya itu. Kami bang boro ngasih kok bisa kami molo na manortor nan nom manikutahe. Olo. Ala nang amalay buduan namin ikunak kani. Ayo pengen iyam mananahulo. Kami bang boro pakatyon tapi jam 2 tepat ngamarsi panganok kita. Yung maguyalusan namin. Kami bang boro. Jadi Dia mau parposing namin. siap ya kamu baru Asa namin. parabat do panataban tarudung do mual natio. Baik damang masa kata padu matu si tio. Jadi alan Umar si Pangano na mahita. Dihamu pamuron namin. Atur pabulan ni Rawata. Raja Nabi Raja ni hula-hula. Tumpay sangoni. Nuain sasadio. Tudu-tudu si Pangano na upasat kami. Asa nagkaptoys nami. Kagkulit nami. Iro kinatuktar katupahami. Asa dohonon nami ma. Tititino pa may na. Golang-golang raw. Golang-golang pangarahok na. O ti sasadio na upasat kami. Tuhan muna. Sa ito hat tama naman buhay pasupasina. Matutu. Pag-isar do, balik kuida. Siapa? Silaban. Silaban manang si Tijak. Siapa? Lanjut bang boro. Nama? Apiga. Gorama jo gorama. Baru kau namin na maramaran si. O punumonda. Ang idoli na may pinapareputaw pumorga. Ay dia. Yang disi. Tu parorot, iboto nami. Siahat, silubang gaul. Parorot. Dek kena mo digitang ni dalas. Dek kesa mo namang buru, dek kesi mo dulu. Ang iya betul tu momok mahamo. Dinaik mengalak ko ni mana si dek kena ni penasaran namin. Asal dulu mo tu dulu, udur nang tuturuan. Asal aku kamu tu dulu na pota pacaran na lomak. Tuat tamu tuturu, na pota na tio, mahita ka daw nang namin. Amang buru mo tu sana pinabuhi terpasal kami. Didok ni na tua. Asal titima tino bagolang-golang pangaraw na. Poti susunod na betul pahami. Tua di bata matong na manggohi. Matutu. Si Bapak di Mamang Boro. Oh, Jangan mahita. Lanjut. Tama Rudi. Asara muncul. Dok kala namin na mga kursi nila eh. Asara muncul. Nahirap ko lang na bebe. Berkaur na yun. Aba Rudi. Asara ang naksikirin mo itong ang guru. Burta na sana din. Guru itong magdati. Ate. Ang guru. Nahabani Raya. Atik pinasari budolo. Balele. Halani siol terbagi. Ay matulid sa panganon. Asusam menesyam. Sabis. Asa uwo to tarsang na mere. Jadi aku muslim. O maleke di molohita pinoparyokuto ko sa Pangulong Maris Binakikan. Jadi o maleke di hahadoli nami pinoparyokuto sa mga asaw lao maleke di. Deke di ang gidoli nami pinoparyokuto patalyalis na rong di Kutazilwa. Gengkeli dong sa badan nami purba. Diray. Aba Rudi. Akan balap. Ito na kami pursile. Aka mo ba ito? Aka guru-guru ima. Ba't sa yun? Hindi na mahumere ko.
dia mulai yang berdi. Ina mawilalahi ta nomor tubuh. Jadi songoni manang dia murungan tubuh nami dengan tubuh di sipayung ada potong di buton nang boru bere do ibe bere omba di pasar tami songon parta barat tuhamu dengan tubuh ni dan tulang nami nasiam jadi setelima di hamun-hamun nasuh nami kui itota sahat rodison alai sahat tabi na tuhita saluh tuamu saluh na jadi marhite ima roha minungai dison marhite di ulautan di las nirohatan di bagasat tikyo di nama calo pasu-pasu parbuga soni anak kota jadi tengyang nami itu tentu masih sadetangnya kita anggiat ba gawe rumah tangga nasea ya nakoto tujulanon si bolas niroha di hita jadi songoni pe di haroro nami tung nahulang tangga bacalang pihamen non ubani boru jamu balas maru hamuna alay ko tangyang nami songoni do inne tua madahonon nami asa boru jamu ismek na opun na sumorop di dolok di depol batua tujulanon dia nak kota na nama jalu pasu-pasu na perilis tersebut baru terok dengan namai saur batua jadi songoni madi rohakku mula dong depesan kita di tabayana sadahata ita boru ampuan Siti si gompa kolong-kolong pangaraw na. Pati sa liya pe na taro patu pahami, saya tuh mama masuk. Jadi apa perbesin nabi? Jadi sunon. Ay mangalian. Aku nesam nama Si sanina. nabi turun nabi yo. Bekau maju. Lagi. Oh lihat deh. Artinya aku bagi-bagi